Good morning or good evening, wherever you are in the world. I want for salute all the people dem for the Southern Cameroon Territory, Ambazonia, for this critical analysis. This one na a special program due to the massacre wey don take place for inside Kumba, for inside Fiango for Kumba. I go want take a moment for just check if my connection e be okay, because we dey always face a lot of challenges with Facebook wey dey try for suppress our viewership. So I go take a moment for check am. Okay, e dey like say e dey live. Okay. We go continue the show. So welcome, fellow Ambazonians at home and abroad. I want for salute wuna again, for welcome wuna for this No Cunny Talk production of the critical analysis. Today na an emergency presentation. As wuna know very well, dem don kill over five of our students dem wey dem dey for inside Nkumba. So I don come today for come give wuna the facts and wetin wey we know up to this moment. We don also hear from the defense chief of the Ambazonia Defense Forces, Benedict Kwa, and we dey also expect for hear from the president of the governing council, Dr. Cho Ayaba, wey na also the commander-in-chief of the Ambazonia Defense Forces. The official statement and speech, e go deliver am tomorrow. So make our population, make wuna be patient for wait for the official statement from our leader during this liberation phase of our country. I want for welcome all man. I think for Ambazonia now, e go be na around 2 o'clock or 3 o'clock for morning time, the same time for Europe. I want for salute all man. I don come again once more, as I don always promise wuna, for be the vanguard, for be the truth teller, for be wuna Ambazonian FBI, for make sure say we make wuna hear the truth and nothing but the truth. Today na a very sad day for Ambazonia. How we don see how dem don slaughter, execute over five of our students dem for inside Fiango for Kumba. I go bring wuna exact facts, things dem wey we know am and wey dem fit separate am from fiction, so that make wuna know exactly the truth. So as usual, before we start, we dey always get the music for play am, for welcome all man before we go start for give our presentation. I go play some music today. I think I don play this music before, but I go play the same music today. Make we use am for welcome all man, and then we go go directly for our production, our show today. You were looking down on me. Look, oh, you will soon hear from me. Oh. I'm coming out. Oh, it's not by power. It's not by power. It's not by might. By the Spirit, but by the Spirit of the Lord. Any which way, victory is mine. When I shine, my enemies go blind. Hey. I go explode hastily, quickly, without no warning. So all man be welcome. You were looking I want for welcome all man wey dey on live now. I dey see Herbert Nji, e dey online. And also Tita Afa dey online. Primrose, e dey online. I want for salute all our community, the refugee community for inside Nigeria, the refugee inside Gabon, the refugee for Europe, and those wey dey seek asylum for protect themselves against this war wey dey go on for inside our country. I want for salute all the great community dem wey dem don stand behind the people of Ambazonia for support dem during this liberation phase of our country, especially the people for the United States of America, those in Europe, those in China. I want for salute in particularly Amik. Say na people wey dem don do great job for make sure say make we dey for place wey we dey. And I want for salute all our commanders dem for ground, our generals and our commanders, and our supreme commander for Ground Zero, and all the special force unit. I also want for congratulate the newly graduated batch for the special unit for Ambazonia Defense Forces, wey dem don establish am, dem don finish their training, dem dey now for the ground. Wuna go dey hear more from dem subsequently. So, fellow Ambazonians, wuna welcome for this show. My name na Capo Daniel. I be the Deputy Defense Chief for the Ambazonia Defense Forces for the Savannah State. This show, e be focus primarily on the massacre wey don take place for inside Fiango, for some school wey dey for there, dey call am na Saint Francisca School for inside Fiango dey for Kumba. I go give wuna the facts as we know am now. And tomorrow wuna go hear also from the commander-in-chief of the Ambazonia Defense Forces about this event. So now just give me a minute. Okay. I want for tell the people dem for Ambazonia before I dey want start for do this particular presentation. I go give wuna exact facts, no be opinion. I go give wuna facts on the ground about wetin wey happen, wey these people dem, dem don kill dem. We don dey do our investigation. I don also lead a part of that investigation team from the diaspora, and we get some people dem for the ground wey dem go dey do the investigation. I don talk with some of the people dem wey dem dey live around that area for that house, and I don talk for some person wey be dey there, but we no be fit gather enough information, and I go dey give wuna part of those audios dem, so that make wuna know exactly wetin wey we know and wetin wey we believe, and then I go tell wuna the theory wey be behind everything. I go present am for wuna. So far, our forces dem wey e be be for inside this area, for inside Meme, e be be led by our commander. E be na commander be dey lead our forces dem for inside this area, this state. E be be na Boss Dav. Unfortunately, we be get a big setback for Kumba on the 1st of October, wey Boss Dav be be ambush, e be fall for inside Kumba. So currently for Kumba, we be on the backtrack. We dey try for still regroup ourselves. Our forces dem for dey, dem no ba be deployed on the field, and we still dey in a state wey I no fit talk am for under social media, but we still be very, very strong. So, but we don get the news of these tragic events. We don see the videos. We don watch am all. The War Council, e don hold meetings, e don dissect everything. We don listen for our experts. We don also talk from the people dem for the governing council, for get information the way our international partners dem too, dem dey get am. And we don also talk, I don talk for Papa, Papa Wetin Dey Happen. Papa Wetin Dey Happen na our pollster for Ground Zero, wey na yi dey do our polling for know wetin wey people dem dey think am and wetin wey people dem dey expect am. So we don talk too for yi. I don come today, I go do this show. E go be very, very brief and e go be straight to the point. The first thing wey I wan talk am for my opening statement na say La République du Cameroun, dem need for understand one thing. The Cameroon government wey dey occupy Ambazonia and all their collaborators on the ground, their impostors dem wey dey present themselves like senators, mayors, and all these illegitimate administrators imposed on our territory. They should know one thing and one thing very clear. They will not hide behind such atrocity to show their ugly heads outside and claim they are there for our people. These are the same people who are sponsoring proxy groups to commit such actions. We have seen them across our territory. We have seen them in Batibo. We have seen them in Tali. We have seen them in Lebialem. We have seen it in Muyuka and many other places. We have seen them in Ngarbuh. Cameroon government officials creating vigilante groups to use them to work side by side with the Cameroon military to commit atrocity with the hope of turning our local population against their own aspiration. It shall not work. We have seen the illegal mayor, the bloodthirsty mayor, who ignored the call of his own people in Kumba not to take part in a foreign government election in Kumba, coming around parading himself and thinking he's representing the people. The same person who gave 6 million to the bensikin drivers in Kumba to use them to prop up himself. I want to let him know that he will not be safe in Kumba. We are going to come after him. Everybody who sits in Kumba, Buea, along the Atlantic state, thinking they are going to hide behind any type of atrocity they are going to commit and be safe, they are making a big mistake. They have failed before and they will fail again. Ladies and gentlemen, I go give wuna the exact facts wetin wey happen for this struggle. But first, I go take wuna for get wuna for inside the history wey dey happen for inside Ambazonia, so that make wuna understand wetin wey dey happen. La République shall not hide behind the killing of five children to continue to wash the memory of the 20,000 people they have slaughtered in our territory. They cannot come and kill five, thinking that by killing five students inside their own class, somehow they are going to use it to convince our people to abandon the fight for 8 million people, to wipe the memory of the 20,000 people they have already killed so far and many more missing. If Cameroon be check say if dem kam kill this pikin dem, e go help dem, then dem don make a big mistake. Dem never know the gravity of fighting for 8 million people. Dem never know the gravity for fighting for justice for a state, Southern Cameroon. Dem never know the gravity for fighting for justice for the people of Ngarbuh, for the pikin wey dem slaughter am for Bebe Mata, for the Sansan boy, for the boy wey dem kill dem for inside Buea. La République du Cameroun don underestimate, and dem go continue for make the same error. We be see for February 4 for Ngarbuh how dem slaughter our pikin dem. For May 26, for inside Menka, for Pinyin, we see the massacre, multiple massacre dem for Ekona. We see the sandpit boy dem wey dem kill dem for inside Buea, for Fako. Dem no go wipe this memory by killing our own people, killing five children to wipe the memory of the murder of over 20,000 people. That shall not happen. Before I give wuna the facts and play wuna the audio for wetin wey happen for inside Kumba, for Fiango, I go want for take wuna, for remind wuna wetin wey La République du Cameroun don dey do am. I need for remind wuna wetin wey La République don dey do am. Only for inside for Ponda, inside Ponda, for Ponda massacre wey e take place for January, na January wetin? Na killing dem this wey e take place for inside Ponda, wey La République du Cameroun dem come for dey. 25 January 2019 for inside Ponda, dem gather pikin dem wey dey play football. I mean children playing football, 10 of them for inside Ponda, Atlantic State. Slaughter them all, kill them all, troway their die body for dey. For remind wuna the type of people, the regime wey we dey fight am, the type of people wey we dey fight for free ourselves for, the type of atrocity wey don make our youths dem pick up arms for fight for liberate us from this La République du Cameroun. Wuna need for understand the diabolic nature of the people dem wey we dey deal with dem. I go play wuna some of the videos, the old videos for Ponda. This one na Ponda massacre wey e take place for inside Atlantic State. Na the video this. Na ask dem wey dey cut that man. Next man, wuna take move the other one. Oh. Na for inside Ponda this so, for Muyuka, January 25. Go assist that people dem move their white. Move their white. All the thing na so I dey wan make am so that I send am for Inter. So na inside Muyuka this. La République du Cameroun, their military come for dey, 25 January. Wuna dey hear the speaker dey explain wetin wey dey happen. Dem catch youths dem, students playing football, 10 of them, slaughter them all. Na the image dem that wey dem bury dem for dey. 10 students, slaughter them all for inside Ponda. Dem call the place na Ponda. For October, ma put the videos, make wuna see wetin wey we dey fight am. For October, 12 of October this year, 3B inside Bamenda, dem rape 23-year-old pikin. The video sef, the video never dey, e never be even publicized. Na the certificate this for rape from General Hospital. La République dem rape 23 years old pikin for inside Bamenda. Only on the 22nd, three of their military people. Na the people dem this wey dem dey target our students dem for inside Ambazonia. Inside Bamenda, I think say wuna remember, wuna get fresh memory for the Nelson murder. A teenager, 17 years old. 17-year-old girl for inside Bamenda, for petrol station dey. Dem rape yi for Afrique Petroleum for inside, I think na Veterinary Junction for inside Bamenda. Make I play the video, make wuna understand the reason why we dey fight, why our boy dem pick up arms for fight against La République. Wusai you be dey go? Calm down yourself. Calm down. Just calm down, calm down. When you enter go for that petrol station, no man no be dey. Wait, wait, wait. Dem ask. So dem ask you say wetin? Wetin dem do? Dem talk. So my ID card dey. I just, I no get ID card. No be cry, when you cry so you create tension for people dem. Calm down yourself. We know all the boy dem wey dey stand for the junction dem. We too, we dey so na for am. Calm down yourself. No cry so you create tension. So you see as you no get ID card, you just choose for hold your body. So na our pikin dem this. No cry, no cry. Na our students dem this. For inside Ambazonia, across our territory, from Atlantic State to the Savannah State. So e ask you say wetin? Dem ask you say wetin? I for dey pass, dem dey call me, I just dey ignore dem. Dem force na na force. Normally you must fear. Normally. I don cross now. Dem send me now for their big man. The one wey be stand for road, e say make I go meet other two people dem for dey. I don go meet dem now. The other man now, e go talk some motor man now. I wan see e come come now. The big man say make I follow that man go stand for place wey people dem no get ID card. Dem dey go stand. I try, I dey beg dem for there. I kneel down, I dey beg dem for there. Dem say make I no try for there. Make I no even try. Make I no try for there. But na me I send dem for here. I dey beg that policeman, dem dey deny. The other one drag me now enter that some place for inside that petrol station. So na for there people dem no get ID card, na for there dem go stand. You see people dem for there? No, no man no be dey there. So e drag you go with am inside do wetin? E drag me open, e drag me go inside there. E talk say make I move my clothes. I talk say I dey kneel down, I dey beg the man. I say this I be mami pikin. I dey give pikin bobby. E say make I no try hala for here. I say I dey hala na hala, papa. I beg you, kneel down, I beg the man today. The man deny for down. E kick me. Jig me, say make, e jig me back for up, say make I stand before e move my clothes. Na e see me for there. So e move your clothes, rape you. So e happen now, so. So wuna dey see, na the evil regime for La République this. Na their modus operandi, using rape of students as a tool of war. I want make wuna get an idea of wetin e dey drive our people dem for fight against this injustice for our state. All this atrocity dem for La République, for remind wuna, make wuna understand the reason why Ambazonia need for free itself from this monstrous regime, this monstrous relationship wey we get am with La République du Cameroun. Wuna need for understand say dem no go come kill our own pikin dem, five our own pikin dem, for wipe the memories, for wipe the tears of the 20,000 mami dem for Ambazonia wey dem dey still cry their pikin dem, for wipe the tears for the woman dem wey their pikin dem don run go for inside Nigeria. The thousands of Ambazonia, the millions of Ambazonia dem wey dem don drive am out of that country. Dem no go come kill our own five pikin dem, feel say somehow we go be so naive and so stupid for forget about all their atrocity dem and then come back like slaves for come be under their foot. No, it shall not happen. I want remind wuna, na why I want put this video, make I put up this picture. For inside Bonduma, or dem call that place na Bonduma, for behind Agbor Balla yi office, na youths dem this. Military stop this youths dem for road. Stop dem for main road. Corner Agbor Balla, place wey dem know say eye dem plenty for dey. Drag the pikin dem, put am inside house wey dem dey still build am, execute dem. Bebe Martha, wuna know wetin e happen for Bebe Martha. And this issue dem, e no dey happen, no be isolated issue wey you fit talk say dem dey kill our people dem, and then their government official dem no be aware. Their mayors dem, all their civil administrator dem, dem dey work hand in hand with La République for kill our pikin dem, innocent people dem wey dem never commit no crime. Carry dem go throway their body for die water. Make I play wuna even the video for inside Bali, wey dem talk say close to 100 people dem, dem catch dem, go execute dem, throway their body for inside river. And La République, their mayor, The mayor for inside Bali, e be aware of all these practices. Na the video this. Make I put the video, make wuna see am. Na the video this. For inside Bali. Let me just film it. Where my call? Wuna hear dem go call the mayor. Hello. For the past 1 month, Okay. Number on the other phone, on the Android phone. 3 weeks ago, nkaba kunju ku boni kwa ma ching ne ko. Ne ko ya. Man chun ma ko naka. Abu. So akaba last night, military motor kun ton chini around 2 a.m. Where my call? So na for Bali this, wey the military dey work in synchrology with the so-called mayor. Over 100 boy dem, dem carry dem, put bullet for their skin, throway dem for inside water, for inside Bali. 100 pikin dem, dem never commit no crime, dem no catch dem with gun. Dem no dey take no prisoners. Dem execute dem, throway dem for inside water. And the mayor know am. E happen, this one happen na this October, 5 of October 2020. Then the La République, dem wan go murder our own students for come back with the hope say by killing our students for inside Kumba, e go cause our people dem for abandon their fight for independence. It shall not happen. We shall not be so quick to forget. We shall not be so stupid to forget the atrocity of this Cameroon regime. We are not going to be apologetic for picking up arms to defend our country. We know that this action in Kumba was done by La République du Cameroun. I'm going to play the audios from the witnesses that live in those areas. And I'm going to tell you exactly what we know and what we don't know. So I'll play those audios, make wuna understand wetin wey happen. Wetin wey we know right now na say La République, their action dem inside Kumba, e be under their control. Kumba be largely under the control of La République du Cameroun. Na why that wey when dem kill General Ayeke, dem carry yi bring yi na for Kumba after dem don do their propaganda video for inside Lebialem. Dem carry General Ayeke with all the people dem wey dem be kidnap am for dey, bring dem inside Kumba because Kumba be firmly under their military control. E be firmly under their hand. That is why dem bring the people dem for inside Kumba. So we want for ask Ambazonia people. I go play the audio dem, make wuna hear from the people wey don talk for dem on the ground, make wuna know the facts. And for promise wuna say I will dig the truth. The ADF is committed to bring you the truth, to unmask the people that were behind the killing. We shall not hide anything from you. We are unrepentant in defending our independence. And we go bring the people dem for you, just like we did in Muyuka. We identify the person who committed the action in Muyuka, the killing of Comfort. I will bring those audios, make wuna understand wetin wey dey go on for the ground, while the investigation e go be conclusive for we for present for wuna the exact people dem wey dem be pull the trigger. Because ultimately, we want for identify those people dem wey dem pull the trigger and for expose dem. But we know for sure say na La République du Cameroun be behind the killing. I go play some of the audio dem, make wuna hear wetin wey the witnesses dem for ground dem dey talk am. Wuna listen. Let me, we should always, always, always give thanks to God because what has happened today, it is something that I don't just know what to say because what I saw with my two naked eyes today, it's God doing, it's God's work because. So this person, e dey stay around the school. E see, na an eyewitness for the people dem wey dem kam kill this pikin dem for inside Kumba. Wuna hear yi account. These guys you see that they shot these children in this the Mother Francisca. These guys, they came straight first, but too diligent. Three bike, nine of them, all of them were gone. They came and made my neighbor, the Timbo who is having a store just beside the gate. They met him. As they met him, they asked him about this school. There is this school going on. Timbo said no, they have carried the benches to Buea Road. So say where in Buea Road? Say the primary school down in Buea Road. So they left. Directly they climbed that bike as they were going. Not within up to about 10 minutes, much, up to about 5 minutes, I heard the gunshot. If you come to that place now, you see about, let me say about seven children all down dead. The ones that they have taken to the hospital. So this eyewitness, e give we some facts about what we know and what happened. Three bike carrying six people. Dem first approach a first school. The store person wey dey for corner the school, dem go for that store with long guns. With long guns. Dem go for the store, dem ask that person say, this school dey go open? That person inform dem say that school e don close, dem don carry the bench dem for that school, dem go with am for down for corner Buea Road dey for this St. Francisco location. This one, e don confirm by multiple people dem wey I no need for play multiple audio dem for wuna. We don talk for multiple people dem, dem don confirm am say the people dem wey dem kill this pikin dem, dem come with three bike, e carry six people, one driver, one passenger, and all dem hold big big AK-47. Dem no dey call am AK-47, but all of dem talk say dem hold heavy military gun dem. That mean say all dem be be well armed, heavily armed. So wetin e go tell wuna for this account? E be impossible for any person in that number three convoy carrying heavy weapons for drive through Kumba, come for the location wey the people dem be passing through military control. So whoever is the killer, the military authorize, the military allow dem to waka inside Kumba. The eyewitness talk say the military, the people dem come for some store for come ask am whether that school dey go. So the idea wey La République dey push am through their propagandists dem, say na Amba boy dem wey dem be don contact that school for ask money, na lie. Why? If these people dem, dem be be na Amba boys dem wey dem don contact this school, dem no for come ask na civilian dem corner that school say e dey so, that school dey go on or not. So the fact say dem come ask am for dey, e dey show say these people dem no be people dem wey dem be around that area. No be people wey dem be aware about the school wey dey go on and school wey e no dey go. And the fact say dem need for even direct dem the place wey the school dey, e dey show you say no be pikin dem for that area. The Ambazonian fighters dem, usually na pikin dem for that neighborhood or pikin dem wey dem be familiar with that neighborhood. So the whole idea say this killing for Kumba was about Amba boys, so-called Amba boys, the generic name wey dem dey wan hide for behind, the so-called Amba boys that was asking for money from the proprietor because they are opening school is false. It's completely false and lies, manufactured. In reality, these are people who are not familiar with that area, and these are people working hand in hand with La République du Cameroun military. Irrespective of them, it may turn out that these people are actually Amba boys. It may be. It may be. Because we must be very honest when it comes to the life of our people. If we are not truthful to respect the life that have passed in Fiango, then we cannot say we are truthful about the life, about all the other life in Ambazonia. That's why we in the ADF, we are very honest. If we make mistake, we will admit that we have made mistake. So for sure, the truth is that the people on that bike were allowed by the military of Cameroon to go to that location. That is why they were not afraid to drive through town and they go for that place. And the fact sef say dem no be even know that area, e dey show say na likely pure military people. So I want to tell wuna say we don't know the identity of the killers, but we are working and investigating to identify the killers, and we will. We have our methods and we will. I assure you. But what we know is that the six of them came in three bikes, asked for information, which means that they did not have information, and they were directed to go to a location where the students were attending schools. So their intention was not to close school, because why do they come to that particular area asking for schools that, is this school going on? Is this school going on? So it was a plan. These are all indications that these people were out to come and kill students for something else that can only help La République. Because if you look at the reaction of the colonial mayor, who is a wanted man and could not live among the people of Kumba, his immediate action, pretence cry. Nonsense. What a war of independence they want by killing our students who want to go to school. They want their right and they don't want others to exercise their own right. If not of education, would they ever? So this reaction from this colonial mayor dey tell wuna the exact plan for La République. Dem dey want to call the people for rise up against the fighters. That is the whole agenda. It is not even about asking the international community to label our fighters as terrorists, because they know that the international community recognize the legitimacy of our fight, and there is no way they can label us terrorists. They have applied to America, to Norway, to Hong Kong, China, all over the world. The international community have told them we are fighting a legitimate fight. We are right, and we have the right to fight to restore our independence and sovereignty. So, make we establish the fact. This one no be about international. This is not about making us terrorists. No. We are sure about this. We are sure from information that some Francophones activists and bloggers are putting out that La République had a meeting somewhere in Kumba. I don't know whether they are just making up stories, because all these Francophones, they are just making up stories. They are not credible. But it is worth noting that some Francophones, French Cameroon citizens, have come up to state that there was a meeting that the Cameroon military planned to carry out this action to tag us as terrorists and to turn the population against us. So we don't believe that this is about tagging us as terrorists, because Cameroon government knows. We know that they know that we are not terrorists. We know that they know that we are right. We know that they know that they can never succeed to tag us terrorists. So this is about turning the population against the Ambazonian fighters, with the hope that our people are going to be so shocked, so outrageous, that they are going to turn against the Amba Boys, like you see the colonial DO, the colonial mayor, trying to claim and instigate the people to rise up. So we know that the Cameroon military was involved. How do we know that the Cameroon military was involved? It was because they had total control of the vicinity. They had total control of the vicinity. This is the second audio about a woman who also is a businesswoman there around that area of that school, who physically saw the Cameroon military around that area. This is the audio. Hello, Mr. Julius. No, no. That is the interview I did. I'll play the interview later, but this is the audio of this woman. Na dem. This woman is living close to that school. Na dem, na dem, na dem. Today so I dey for market, that people dey patrol the whole market today. Ofiango market, dem dey the whole market for back CCC line dey, all that side so. Because na around that side this school dey, na after CCC. After CCC na CCC dey around Farm Street. After CCC, we just Farm Street no. Farm Street, Bamileke, na so. Dem be dey turn turn for there. Dem be dey turn turn dey find na wetin. Even for back school, for backside my house here. So around that CCC area, na the area wey e dey go towards that school. The first school dem wey you dey pass am before you wan go towards that school. So wuna fit hear from this woman wey na market woman wey dey stay around that area. E explain am say there be be an unprecedented activity of the Cameroon military around that area. Plenty Cameroon military people were around that area, suspiciously parading the area, securing the area. So this is an area that was firmly under the control of the Cameroon military. It was therefore impossible for anybody to get into this place and carry out an action without the Cameroon military interfering, stopping them or allowing them to carry on that action. So make wuna hear the statement, the account of this witness wey na a neighbor to that school. Then after, I go play wuna interview wey I carry am with the people dem wey dem dey for inside Kumba. Dem dey roll market for back CCC line dey, all that side so. Because na around that side this school dey, na after CCC. After CCC na CCC dey around Farm Street. After CCC, meet up Farm Street no. Farm Street, Bamileke, na so. Dem be dey turn turn for dey, dem be dey turn turn dey find na wetin. Even for back school, for backside my house here, some student dem dey go there, dem say military dey come for there. Dey waka find wetin. So this lady is confirming that witnesses, students in that school, saw military people in their campus that same day, that same 24th of October. The military people were in that campus, securing the environment, having the environment under control before these happenings. So wuna don hear for wuna own ear. Hear. Even for back school, for backside my house here, some student dem dey go there, dem say military dey come for there. Dey waka find wetin. Yeah, dey come find wetin. Dem wan shoot, I no know side for go shoot. Wuna come wait, wuna come na for school come shoot pikin dem. All the thing dem so na arrangement dem. All the thing dem so na arrangement dem. So even the neighbor dem for there, dem dey talk say e be be na a military arrangement. It was a military arrangement to send people, unidentified persons, to get in there and assassinate those students. It was a military operation to do this act. That area in Kumba, I have proven beyond reasonable doubt, was firmly under the control of the Cameroon military. They were patrolling that area. I have proven with the witness testimony. They came to that school before the incident. They were around that area, around CCC, around the market. Multiple, I mean, multiple people have confirmed. From all indication, this boy did not even know that school. So there is a possibility that the shooter were Cameroon military. Likely, it could be Cameroon military. We are going to identify them eventually. The shooter could also be Ambazonian fighters, so-called Ambazonian fighters working for the Cameroon military. Because we know for sure that the Cameroon military have committed actions using proxy forces. Let me show you some of the examples. These are newspapers. Let me bring up some of these newspapers. These are newspapers showing you, these are independent sources, Cameroon Tribune, showing you say Cameroon government, e don set up vigilante dem for inside Ambazonia. Dem don set up teams dem inside Ambazonia. This one na independent Cameroon government dey confirm am. Na other newspaper dem this. These are multiple newspapers confirming Cameroon government providing ammunition for vigilante group wey dem dey use am for carry out the atrocity. We don see even for the one na foreign newspaper. Cameroon military using vigilante. We see say even for Ngarbuh, the Cameroon military dem come together, facilitate the arrangement for the Mbororo vigilante group wey dem be don create am for launch an attack for slaughter our people dem for inside Ngarbuh, killing students. So we know say these people dem no get no mercy, even for students. Innocent children, innocent girls. So Even for Ngarbuh, e show say the Cameroon military, e no dey care about pikin dem. Dem slaughter this pikin dem for inside this village. This one no be people wey dem care about our students. The Cameroon military dey see our students like a problem. So we know say Cameroon, even their military personnel. Je viens encore ici là. Je vais vous traiter encore ici là. Je serai. So na Cameroon military that dey threaten Ambazonian students dem wey dem don move dem from class. I mean students wey dem dey go for school inside classroom. The Cameroon military move dem for class, put dem, humiliate dem, threaten to kill dem. Tout à l'heure là, oh, tout à l'heure, very soon, tout le monde va dormir là-bas là. Everybody will sleep like those guys very soon. Look at this phone. Regardez le téléphone, c'est là. Je dis que regardez le téléphone, c'est là. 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 So this Tout le monde, tout le monde, regardez le téléphone là. Na the treatment this wey the Cameroon military e dey give am for our students dem. So we know say Cameroon military, na the way wey dem dey see we. Their governor dem dey call we rats and dogs. Their military dey treat our students like criminals, teenagers. Na video dem that. Na their modus operandi. Go, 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 go. Country. So na wuna dey hear how dem dey call the students dem Ambazonia. Ambazonia, we want divide country. So the Cameroon military dey consider even our students dem like the so-called Ambazonians, wey na the people dem wey dem dey target am for kill am for this war. Na the people dem this, na the military this, dem dey attack students. So we know say dem dey attack students. The only question wey we fit ask ourselves na say dem use na military people dem for kill these students dem, or dem use na Amba boy dem, so-called Amba boys, for kill these people dem. So far, I go show wuna say dem dey use fake Amba boys wey na their military personnel. Wuna remember this boy wey dem dey call yi na Clovis, wey dey parade himself like say na e be Amba boy, former Amba boy. Na military man. Na the Clovis this. Na three galon. For tell wuna say before person wan get three galon, that mean say e don dey for military for how long? The person don dey for military for how long? So dem dey parade, dey show these people wey dem call dem say their so-called DDR center, wey say na ex-Amba combatant dem, wey na actually Cameroon military men dem, wey dem comot for inside Ambazonia. Dem dey use dem for disguise dem, dem say na Amba boys. Only recently, we don see the one for inside Santa, how dem dey disguise like Amba boys dem, kill youths dem for that area, recruit dem. We don see the same thing for Pinyin, how the Cameroon military e disguise like Amba boys, go recruit corps pikin dem, make dem come for inside class. Then dem come back and kill dem. So these are people who are killing children to discredit our struggle, killing children to turn the population against we, and we are not going to buy it. We are not going to buy it. We will not allow them to get away with crime. This is insult to wounds. You want to kill our own students as a way to turn our population against us. That is so stupid and it is not going to work. They have done it before in Ngarbuh. Even the so-called Amba fighters, like we have seen in Santa, we have seen the one in Santa. I have to bring the picture of this guy. This guy in Santa, who is a military man, he was part of the so-called IG group. It was part of the so-called Sako and Mr. Paul Biya group in Santa, disguising like Amba boys, going around kidnapping people. They were kidnapping people, recruiting youths. So we know that the Cameroon government is also using Ambazonian Sako group, like the case of Comfort in Muyuka. Who killed Comfort? According to our information, the Cameroon Tribune, some of their journalists who investigated the killing of Comfort in Muyuka, they refused them from publishing the information. So Cameroon refused to publish the information about the death of Comfort because they don't want to identify that Sako was behind, because Sako is also working for La République. You have to know when the Ambazonian Governing Council label them as infiltrators is because they are working hand in hand with La République. It was their soldier who killed Comfort on behalf of La République. It is La République behind them. The one who killed the one in Batibo, the Bible translator, was also an Ambazonian fighter under Sako. So Sako, they are working for La République. We don't know who is the particular person that La République have used this time. But what we know is that there is a group inside our struggle working for La République, and that group is the Sako group. And this is the only group that have actually asked people to kill civilians. This is the only group. We don hear from them. This one no be some strange thing. Make I play even the audio, make wuna hear. I'll play the video, make wuna hear. Where is that video? I'll bring that video so that you guys can actually see, can actually listen for yourself. I'll put the video. I think a lot of you guys have seen that video. So we cannot make mistake and we cannot deceive our people. We cannot fight for a people and we turn around and kill the same people. It's impossible. So this is not us. The only people who can kill civilians are the people working for La République. And you know by now, when we say that Sako Ikome is working for La République, you know that it is not a game. It's for real. This is them. Don't kill a military. If the military attack you, kill him. If the military doesn't attack you, don't touch it. Some of them, they don't want to do it, but their lives are on hanging bars. People you need to touch, I'm sorry to say this, is the civilian population. When you touch them, their cries, actually the families of those who are in government, if you know any of them, you touch them, that is where it hurts. They are the ones. Again, this video, after this, you will not see this video online. So I'm just saying it now. I dey want just tell wuna, for tell wuna, so be very honest. There are people like the Sako people who are asking the boys to kill on the ground are traitors working for Cameroon government. They are working for Cameroon government. We have seen the images of the Cameroon military who are working under them. They have created these county things and for the Cameroon military to come and work under them to be used by the Cameroon military. Whether it is by them, like the one in Comfort, it is still La République behind. It is still La République behind. Those are facts. And we will not play with the blood and the life of our people. We will not. So those are the facts I'm laying that down to you. I'll play some of the audio. This audio is from the interview I give with one of the people on the ground as well in. Oh, Mr. Julius, good evening. Yeah. Na Capo Daniel, abeg. I dey wan try for get information about wetin wey happen for that school wey dem kill that pikin dem dey. I no know whether you don hear. I don't know what it happened, so we go to bed. Yeah, as you say, that people come on bike. So I no go play this audio because e get classified information and our investigation is not done on Facebook. It's not done on social media. I just wanted to give that small part so that you know exactly that we are doing proper investigation and we are going to expose the people behind this killing. And it should be clear to all Ambazonians now that these killings were done by the Cameroon military. It was facilitated by the Cameroon military. It was under the control of the Cameroon military for the purpose of turning our population against the revolution and rising up against the Ambazonian fighters. What you should know, the Cameroon Ambazonian fighters are the people of those communities, the selfless individuals who have carried guns to fight against the massacre of their own village people by the Cameroon military, who have killed over 20,000 and counting. That is why they pick up guns. They are picking up guns to fight for the killing of Julius, for the fight for the killing of Bebe Mata, for the pastor in Matao, for the killing of the Sandpit boys in Buea, for the slaughter in Pendo, how do they call that place? It's Penda. For the killing of the people in Ngarbuh, for the humiliation of our students, our lawyers. These are selfless boys who cannot in their right mind or in their mind go and kill their own people because they are going to school. We have banned school and we have made it clear to our people that nobody should touch a student. We have actually exposed generals who have touched children. So we are coming to tell the Ambazonian people that the killing of the people, the student in this school in Fiango is another Ngarbuh massacre. We are going to do everything it takes to identify and unmask the people behind the killing. We are going to be unrepentant about our strategy to fight against La République, and we promise you we are going to kick them out of our country. We are in this war today because they disregard our statehood. They disregard our state to try to colonize us and to engulf us, assimilate us, recolonize us, black on black colonization. If it was not the illegality, we would not be seeing this blood today. It is all La République, whether they are using their infiltrators and traitors like Sako and the rest, it doesn't matter. The end of the game is that they are the ones killing. Even the military one, the guy they call him Prince Menzi, who is in Menchum, is an active service Cameroon military who have disguised themselves after they have tried to capture the IG group to implant themselves and commit this type of atrocity. Remember, we have been fighting. I will take this opportunity to balance it because I tell you guys, we are not afraid. We are in the right things. We are doing the right things. We are not even defensive because we know that we know the people who have done this thing, and we know that our people will do the right thing. I will take this opportunity to address the so-called AMF forces who are in Kumba, Ekondo Titi Road. The people of Ekondo Titi have called and begged me. How come I've deleted this guy? They block this guy called Ayuk Tabe. He's using fake name. I block him, but he's still there. I don't know how come. The people for Ekondo Titi, dem don tired. The so-called, they call this AMF general, they call yi na General Godi. Dem don tired yi. Na just say na sorry heart. Like the people dem for that side for Ekondo Titi, Kumba Road, dem for don catch some of those their AMF fighter dem go give am for La République. I dey talk am because we be plain. We don talk for the ADF say fighting against kidnapping for ransom, the excesses, is as important as fighting for our independence. We shall fight against kidnapping for ransom. We will not sit behind again and allow any other group or La République agents to come behind groups and commit atrocity in our territory. We will not. We will fight with two hands. We will fight La République and we will fight anybody who is trying to fight against our civilians in the name of La République, any paid agent. So I'm sending this message. I'm sending this message to General Ekeko, to General Millipede, to General Bitakola. All of them AMF fighters. The IG now is under the IG. I think they're under the IG. So Yerima Sisiku should talk to this general. I'm sending it over social media for full disclosure because I believe in public court. They should talk to them. General Godi, the last time he fight, these are people that have, this information is coming from Nambere, when Nambere was still on the field. It's coming from General Ivor. Because these guys, General Ekeko, not General Ekeko, I think General Ekeko was not there at that time. You had General Divine and Charles, who came from Ground One. They came into those areas, Ekondo Titi, Kumba Road there. And they came there, they were fighting very well. The whole fight in Kwakwa area, they were fighting in Kwakwa area, going and fighting around Munyenge area. All those areas, they were fighting and doing very good job until 2018, that La République du Cameroun infiltrated them. They used their agent in China and many other places. And one woman who works in Sonera, I think the name of them, I forgot, I will look for those information and I'll put them out there. But I'm saying this thing because it is this area we need to focus on, this area. And I'm telling the youth in Ekondo Titi to be patient. The group that we are trying to set up there, we are going to set it up. So they had killed General General Charles had died. The guy who came there was Charles with General Divine, who were fighting very well. They came and they bribed Charles. There is a company there. I think it's a Korean company. There's a Korean company there, if I'm not mistaken. It's called, no, a Tunisian company called Sorobat. The Sorobat, the Barry Cobet. When the Barry Cobet came, they came with some white people. They came through Sofoncha. And they paid money to Charles, General Charles. And he sell the secret of the fighters who were there. Before that period, the Barry Cobet have been using the Tunisian company Korobat to give money to General Divine and pay all of those people. And the right time when they had had this company coming to prepare the Swiss deal, what you call Swiss deal today, it started at that time. Unfortunately, most of you don't pay attention. Ambazonia, you just want noise. If I come and make noise, then you'll be paying attention. But e never matter. This one na for sense people dem. So this Barry Cobet company, they were working with Korobat. They were paying these fighters there to allow them to construct road there and allow the plantation to be going on. But eventually they come and kill them. So it goes to every soldier who is receiving money from brasseries. All these people who are bribing you, they will build a rapport. They are very patient. They can take 1 year, but they will kill you at the end. That is how Charles was killed, and that is how General Divine was killed in the AMF. And then they brought in these their people now with money. They came and bribed them, and they even changed their name now to the Sword of Ambazonia. So I'm sending this message to General Godi, who is the Sword of Ambazonia. He's a AMF guy, the AMF guy. And to those who are paying the money, buying these uniforms to give them now, because they just want publicity, to know the danger it poses to our people when they are infiltrated and when La République, they come in there with money to start using these boys. So they should be very careful. General Godi is controlling a big area from Neke. He stay, I think, around Neke 2. You can have Neke 1 and Neke 2. So he's around Neke 2, staying in a bush house there with two wives. This Godi man of the AMF, he's working with the IG, have taxed everybody. You know, the whole that area there, all of them are cocoa farmers. Every man, 10,000, woman, 20,000. And they are beating, harassing our people there. If we are not careful, the same thing we saw happen in Tali will happen again in the Kondo Titi area there. From the whole that area from Kondo Titi to Kumba Road area there. We have seen them harassing drivers there, all those things. It has to stop. This war is to liberate the poor people, not to go against our people. It has to stop. And I'm asking for the people who want to benefit politically, like Yerima and Sisiku, who want to use the AMF to gain political capital, to take responsibility and make sure that this nonsense stop. It should stop. They are taxing farmers. Last time they had, is it called that place is Komantang, Komantang there, from Komantang to Mabonji. Komantang to Mabonji. Cocoa sellers there, they are crying to me every day. I've been quiet for long enough. I've been crying for long enough because when things like this happen, these are the places that La République is going to start to get a foothold if these people, they don't stop this their nonsense. This is where the whole thing was cooked up. This is where the whole thing was cooked up. So this is where, at that time, when they make that deal, when the infiltrators came, that is when they released General Ekeko, who is now the head of this group, of the AMF. Now, General Ekeko is the head of AMF. They removed him from prison. Nambere also came from prison, and today, where are they? So General Ivo's suspicions was, he was suspicious about these guys, and he gave me that information. And to today, we are seeing how the things are going. Because people were criticizing the people were criticizing Ayaba Cho and the self-defense people. They think that by coming into self-defense, by paying money here, paying money to these boys, they are going to somehow become politically relevant. They don't know that they are digging a deep pit that can kill, can destroy the whole aspiration for our people. So this nonsense must end. General Godi, I'm giving you this warning. Stop it. We are not going to allow you to continue to do the nonsense you are doing there. All the people in Mabonji, all the people from there, all those Ekondo Titi area up to Kumba Road. We have informed you guys, we have told you guys we are going to come there. Organize your children there. We are going to help them. to train them to be able to defend themselves. I'm so happy that you have not turned to a colonial government to come and fight the people there. I'm very happy with that. It should remain like that. Do not engage with the military of La République. It is treason. And I'm also telling our people in Kumba, don't engage with a foreign and an alien government that is involved in a genocidal war against our own people. It is treason. If you do that, you will get into trouble. And I'm warning all the colonial administrators in Kumba. Leave now while you can leave. Leave now while you can leave. And for all Francophone citizens, you have listened to the Benedict Kwa, our chief. All Francophone citizens in Ambazonia, it is better for you to go back to your country. It's an advice. It's better for you to go back to your country. Because I don't see why these other people who are taking money, they are going around harassing our people for money and they are leaving you guys. I'm not telling people to go and harass you or to go and kidnap you for ransom, but I'm telling the Ambazonian fighters who are so, the ones that are under this Sako Ikome Paul Biya group, that if they must go down to do this type of thing, why are they leaving these Francophones? Huh? Why are they leaving them and then they are coming to disturb our people? So what I'm telling you is that I advise the Francophones to go back to their country because they are becoming a security challenge for us. They are giving information to La République. Our generals on the ground, they have taken a decision to ban them from doing petty trade. Ambazonian, we are stronger today more than ever before. We are going to rebuild Kumba block by block. The blood of Boss Daf will not go in vain. And all the people of Kumba, contact me, build your defense steadily and protect yourself against infiltration. Go after all the collaborators. Do not touch any student. It is forbidden. It is what has happened in Kumba. It's a war crime. What has happened in Kumba is a war crime. And we must all come together as Ambazonian to fight for the 8 million lives that are at stake and for justice for the 20,000 lives that have been killed by La République du Cameroun. We are going to come on the ground. The Ambazonian Governing Council TV will be on the ground very soon. So everybody should be ready. Things are going to get better. We have had the first graduate from our special unit with the new weapons. We need to upgrade ourselves. So please fund the revolution, fund the resistance. We are better off today than yesterday. We are strong and we are going to investigate and expose the killers. But make no mistake, those students were killed. The killing were facilitated by Cameroon government who control that area and troops that were under their control. We don't know the identity of the troops. It could be Cameroon military personnel. It may be Anglophones that they have recruited, like we have seen them using them in Santa, Clovis, and all those military people who are disguised like Ambazonia. It can also actually be real county by county forces, like the case of Comfort. Whatever it may be, we are going to come with you with that information as soon as we have it. Our TV is a fat victory for the people of the Mandelas, and I want to thank Comrade Vela Franklin for the wonderful job. We have also had the information of the stepping down of Mr. Tapang Ivo Ntanku. I want to just thank him for the wonderful job he has done. He's a great friend of mine. The fact that he is going to be focused on his Rebel channel and he have stepped down from the position of the DDCA and the spokesperson. So Tapang Ivo is no more the spokesperson of the DDCA of the ADF. Those functions have been taken over by the defense chief, General Benedict Kwa. I want to thank Tapang Ivo. He been a great leader, a great activist, a great humanitarianist. Na person wey e don stand for my back for this struggle. I remember the time wey Sako dem be dey struggle for assassinate me and for defame my character. Tapang Ivo stood beside me, shoulder to shoulder. Yes, we have differences in ideology, we have differences in presentation, but we are all patriots. I will never be grateful more than enough for Tapang Ivo. He's my greatest supporter. He's my brother. He's my personal friend. I love him so much. I cannot wait for the day we are going to meet personally. He's a big leader. He has been the interim leader of this struggle, and we will always be grateful for him. I remember his inspiration with the spider group, the scorpion. You know, that man is one of the reasons that a lot of people have actually become independentists. Wuna remember the time wey e be dey work with Mark Barata, na Mark Barata be dey drag yi for back. Na Tapang Ivo be dey always lead the road forward. So, lion dey sleep. But lion no fit die. Lion no fit die. So Tapang Ivo, e no dey still represent the ADF, but e still remain a wonderful adviser. E go be a big adviser for ADF. We go dey go for yi for get advice, like a very experienced leader, a rebel leader. And we go also, I think e rebel channel go still dey for our TV. E go always be a partner for the ADF, and we go dey always work hand in hand with yi. Na a great patriot. I be so privileged for work beside somebody as Tapang Ivo. I cannot give you enough words about him. You know him already. He have a big following. He's one of the biggest leaders we have. So I'm very grateful for Tapang Ivo. I salute his service for inside the ADF, and we hope say e go always still be part and parcel of the family and friends and supporters of the ADF, e ideology and e leadership. We go always go for yi for advice every time, and we go always work with yi like say nothing never change. We go work with yi like say nothing never change. He's a very good man, very good man. E don fight, wuna remember Cameroon don sue yi for court. E don fight for yi case for Cameroon for court. So e dey handle a lot of things dem out of the struggle, career-wise and other things dem. But e dey put the struggle paramount, and we hope say e go always continue that way. So any man wuna fit reach out for Tapang, congratulate yi. Thank yi for the wonderful service wey e don do am for the country through the ADF, as e go continue for dey serve in a new capacity as the rebel channel leader. But we go continue for dey work hand in hand with yi, for dey listen for yi, get advice for yi, get directions for yi as well. So thank you all very much. I hope say wuna don get the facts about the massacre wey happen for inside Kumba. We don talk say dem no go whitewash the death for 20,000 Ambazonians by killing another five. It is a war crime. We call on the international community to investigate. We dey expect say our leader, Dr. Cho Ayaba, go address the issue tomorrow, and we go all dey listen for that address. God bless wuna. Ciao.